Bubagra ayo loke Bubagra ayo loke Diprasa Dava ayo loke Diprasa Dava ayo loke BJP IPF dia kare payment singlan thawo dia kare payment singlan thawo BJP IPF thawo Bubagra ayo loke IPF ayo loke YPF ayo loke Bubagra ke kaisa nungasung tini oro je lukuthum mani tumani ti lukuthum kha abon kisa lukurno saikhan make belake ham Jirin bo kumlai moke chini kongya BCO tini 37 poribar 87 voters tini joto BJP ni phaye Maharashtra ni khangan Mario tini bra logari phaimono tini lamsamu panda busu family ti lamsaka bobo party ni phaika bro tini mainly phaimo BJP ni sono phayo bro 37 families 87 voters angkatai borono tam hin ko kachanai tini aro tongle thani lama hiya mani tiprasa ta pham thai he bro sia phaimo pa mono bro no mosto khabai ko lamsau khakchong ke bro ni huite no tre chi tiprasa bangma sia ko tongle rono po jungbo thangan Mario jo to phai chuba phai nung to chuba phai pala nom thamung mai na mukti mai na to no kapo khakcha madam nini khukte tam hin lukurno ko kachanai tini je thansani mari phaini rno hambai tini khuri parawo tini kaisa lamsongma panda gayo pandawo BJP ni 37 family ni 87 buta oro tini chini tipra mothani bana rompheke chini thamcha mothago join keke belai khakchango khatongo belai khatong thogo tini borok sungbai baksa chini Greta Tripuraland ni baga borok suno sababo baksa ke himlaina hine tini oro join keke ingkai Bubagra no logiri na hine ingkai sung tabu nok khungchani borok ba sung soba to thamcha tongnai no borok ni suke duke sung borok bai tongnai borok bo sung bai tongnai sung buskang ni je chini Greta Tripuraland baksa himlaina hine na borok tini oro join dipeke tai baki phaya tongnai ke nung tam ko kachanai madani khu baki jara tabu phaya ko borok na ko kasana mo sungo phaibe di takuro phaibe di bukuro sung thamsa sung na nango Bubagra bar joto tiprasa joto chini 19 dofa je chin tiprasa tongnai na joto no kobogo Bubagra tongo sung botini oro kobognai oro phai pandawa manja pheke chini em chini hanokusu chini doleria ta chini osiram chini joto chini leaders oro phai manja kha sung joto no kobogo mai kene kobog tongo jara tabo phayako chini thanchani mothabo joto no phaibedi sung chini Greta Tripuraland to naka joto sung thanchang na nango abo nang tini kobog hambai madam taku nung tini tomani karone BJP ya kare tini Tripura motha thansani maria phaika nini lukorono tam hin ko kachanai nung tangi BJP ya kaka abono kisa nini khupangti khana musu lukoro okay joto bai no ma tong sa joto se boni ba ya so le ja ma ni ba ne so bo se bo chi ni tribal ng kong para ba bo se hin to ha ma ni ba je ja ga la ma hin to bo la ma se phai di ta khoro joto sa mo po to le chu hin lai pi das na ye phai di ma ke ha ni sam pha ke ha ni sa ba chu ne phai di joto ya pi tha se lai bis nai ma phai ja na ge nung Bubagra no hamyo de phai ha ya khatu na ma phai jam no has ka le chu BJP no 3-4